siang. Baik, Ibu dapat menyebutkan nama dan tempat tanggal lahir Ibu. Nama saya Elisa Aziza, tempat tanggal lahir 8 Februari, Sragen 8 Februari. Baik, sama dengan kedatangan Ibu ya? Iya. Baik, apa yang dirasakan pada pagi hari ini Ibu? Sesak nafas. Apakah Ibu dapat batuk? Tidak. Oh, tidak dapat batuk ya Ibu. Baik, saya di sini akan melakukan tindakan batuk efektif agar Ibu dapat melakukan batuk dengan bertujuan untuk mengeluarkan dahak Ibu. Dan prosedur yang akan saya lakukan nanti, saya akan posisikan duduk dan saya akan memandu Ibu untuk melakukan tindakan batuk efektif. Silakan duduk Ibu. Permisi, saya akan mengambil alat dulu Ibu. Iya. Saya akan cuci tangan dulu. Baik, sekarang saya akan memasangkan pernak dulu Ibu. Dan saya akan memasangkan handuk agar tidak terkena semua. Baik, tangan kanan pada dada, tangan kiri pada perut. Sekarang bernafas lalu keluarkan dari hidung 3 kali ya Bu. Pelan-pelan saja Ibu. Lalu sekarang bernafas, lalu rasakan pernafasan Ibu pada perut Ibu, apa yang terjadi pada rongga perut Ibu. Gimana Ibu, apakah masih sesak? Iya. Baik, sekarang Ibu bernafas lalu hembuskan dari mulut ya Ibu selama 3 kali. Lalu sekarang Ibu tarik nafas 3 kali, lalu pada saat batuk ketiga nanti dibatukkan ya Ibu.